Lemoo diro ikkitawo yannara baara widira hare wodiidi Afrikiraati heeshshosi hanafinohu, maateno hakkooti kalaqi'rinohu. Lamu qaaqquulli daaimootu annaati. Lamu qaaqquulli amano iso umise daaimaho qaaqqote, isino qaaqqoho. Togoonni hee'reennaati kunirichi tuncu yiinosihu hendoommokki doogonni. Ikkollana kayinni hatte hatte gobbara ha'rinohu Sidaamu giddo tonaawonsonsayina shoolete kalaqantino qoossote kiso ledo amadaminohunni Sidaamu daga sharrote giddora eessawo haja kalaqantu gedensaanni poletikuyti injo koye hoogguta baara widira fulte hadhu ogeeyyenkenna wedelli giddo mittoho. Jawa kiiro kirrayi mannaati hakko noonkehu. Hakku manni mitteenni hige Ameerikahono ikko Awuroppaho, Awustireeliyaho, Debuub Afrikahono ikko mitteenni mitte anga mimmito amante afoo xaadde, arrawo xaadde konne noo manni ledo sharrotenni xaadde sharramay keeshshino rodoonkeeti. Sharrosi roore illacha tuggaahu miidiyu widoonni noo heeshsho woyyeessateeti. Miidiyu widoonni Sidaamu daga sharrose xawo fulte leella hogginohu, mannu macciishsha hooginohu, gobba kalqe afa hogginohu miidiyu nookki daafiraati yitawo mixonni hakkono manni ledo halame Sidaamaho miidiyu kalaqamawo doogo aana jawa sharro assino. Lowore loosino. Isire hasaambanni hee'noommo daafira wolooture dikinseemmona. Sidaamu Miidiyu Neetworke kalaqamarano xintitu manni giddo umiho. Jaware egennotenni kaa'layi keeshshino. Sidaamu Miidiyu Neetworke xa noo deerra iillitawo gede egennotenni kaa'layi keeshshino. Ninkeno hakko darga marrummo gedensaano kaa'lo assanninkeeti keeshshinohu. Baalankare gobbayidi xaadooshshi ledo amadamawore isi widoo loosi'nayi keeshshinoommona ninkera Sidaamu Miidiyu Neetworkera loosaasinchonkeeti yaate. Amatenna annunni baxxinokki gariiti mansoommohu. Baalunku wodaninke hiiqqamino. Kayinni sharrame Sidaamu umisi gashshoote angara adhinota macciishshe qoqqowo mootimma Sidaamu angara adhinota macciishshe hagiidhe kayinni maatesi ledo daye koye hagiirre xawisara dinye heedheennasiiti kuni barri balaxinosihu assineemmori dino. Kayinni ikkollana loosino loosi ajuuja afi'rinoho, wolu sufaaho, dihambeemmosi. Konne tenne gaabbineemmokki gede assinonkehu kayinni hakkii kae kuni isi halaali baara widinni allaggicho gobbanni ko'o noonke roduuwi sharrantuta sharranteenna konne gashshootu qoqqowunnihu adhino halaafinnetinna qaafonni mangistaawe looso loonseenna techo pirotokoletenni albankee dayenna ninke amaxxine wi'line madaadha Magano galantayi coyeti diwi'linayi coye callahona hagiirsiisaa coyeti. Konni daafiraati wona airporte marrummo wote amasino annisino hindiiddolla fushshidhinona kayi Magano galattino. Gashshooteno galattino. Ko'o noo ooso roduuwankeno galattino. Mittore ikkitukki adhine dangoommona. Kunni gedensaanni heedhawonke sokka Sidaamu daga qoqqowu mootimma pirezidaantichi ayirradu kalaa Desta Ledamohu sokka sayisawo macciishshaminosi dadillu sokka sayisawo mangistesi riqiwe hakkii aane ayiddu ayiddu giddonni lamu manni sokka sayisawo insa callooti xissiisi'rona baalunku xissiisi'rino daafira sokka sayisawo macciishshaminonsare hakkiinni geerchu sokka sayisawo gede assineemmo. Wole mereero e'ate duro eessineemmo. Tenne qixxaawo gundummo gedensaanni ayirradu pirezidaantichi konne sokka sayise kairo lame gakaankunni konne daraarchono qaagiishshunnihanna dadillunniha pirotokoole agarino garinni hakko woreeti galagale ayirrinyunni dargisira higaahu. Kunni gari hatte gundummo gedensaanni wona yuummo sokka ayidduwiinninna geerchuwi sa'awo. Sidaami daga ayirrado Habte Yaaqoobihu maate, jaallasi, darawos, Baxillaanosi baalu rodiinke Habte fooliishshira macciishshinummo yanna kayinse Sidaami gashshooti gede ledo'ya kaabine ledo hallu tidhaminonketa xawisammo baxeemmo. Kuni sharramaanchi egennaamo bareeda ani gashshooteho daammora alba hanafinoha ikkiro sharro ko gari ani gashshooteho dawummo gedensoonni ledo'ya sharramino isi Debuub Afrikaho hee're ani Sidaama hee'reenna Sidaami qoqqowi hajo hiikkitawo yitawoti yaaddo amaddeennas hashsha warra goxikki galanni ninkeno ha'nanni hee'noommo gara harunsanni amaaleno aanni hakko garinni gobba heedhawo Itophiyu komuniterano mashalaqqe iillisha sharro darga gannammo geeshsha qiniiticho anganke konne jawa jawaata sharramaanchonke isono ikko isi gedee sharrantiwori baalu Sidaamu kaayyo afi'reenna Sidaamu afi'rino kaayyo ikki bikki qamansay barra woy investimentete woy heeshshote fooliishshirate ayirrinyunni dayina adhate ikkina kunni garita ninkeno diexxino ikki garano ikkiro xa sainori saino. Sairono kay bero hee're sharramino Sidaami wolaphote hajo Sidaami kunni gari wolaphi gedensoonni isinni guma qamasino yee hedeemmo. Sidaamu qoqqowo ikka hoogeemmero Habte daye Sidaama madaarama lowonta qarrissannonka. Kayinni Sidaamu sharrame afi'rino guminni halchosi gashshootu gede riqiwame macciishshame Tophiyu mangisteno macciishshite kunni gari tabaabbarte dawaro qolteenna Habte lammo baattora baxaawo dagasi mereero dagasi dukkisame mannu aalo ikke madaarama ise umise jirote jirooti. Konne ikkino daafira xa Habtera wolere assineemmori dinona ki'ne baalunku cincate bero Habteoo sharrantu alaama Sidaamaho woyyitaore mallayi fallayitera baalunkunni jawaatalla hasiisaanke yitaati nooe. Konni gobbaanni Habte fooliishshi'rinohu xa yannate xissooti. Yannate xisso yaa abbitanno gawajjo, kalaqqanno dadilli, mine minenka kalaqqara dandiitanno jaddo tenne ikkitinotano seekkine wodana assineemmoha lawanno. Xa umose hee'noommo gari woluno togoo jagini, woluno togoo sharramaanchi Sidaamaho ga'ara ikkannohu foonqe tuaahu lede goddaamaokki gede banxeemmohu anninke rodiinke goddaamaokki gede lowo qoropho assa hasiissanno. Koroonu shaanno. Koroonu banxayiha badawo, qaaqquulle agurre ha'nanni gede assawo. Konne xiwano gargadha calla hasiissawo yitaati nooe daafira kawaanni qole koroona gargadhate deammoonke yitawotano sokka sayisa baxeemmo. Kunni gobbaanni Debuub Afriku gashshooti, Afriku komunite, Sidaami ilama Debuub Afrikaho noota ikkito Itophiyu gobbaano Sidaami komunite Itophiya dangummo gedensoonni federaalete mangiste hajo la'ao bissa mangistaawe ikkitinokki uurrinsha baalunku Habte daye ilamino bushshira ga'ano ikkiro moogosi towaatta dandiineemmowa daye fooliishshi'ranno gede irko assitunkere baala Sidaami gashshootinna Sidaami daga su'minni galatammora baxeemmo. Kawii sainohunni Habtera assinayire kageya iillinshoommo. Xaano assinayiri digoofino. Isira hasiissannota moogoho loonsayi hawulte tenneno kaa'lama hasiissanno. Konne ikkino daafira xaa geya Debuub Afriku dawo gede, Debuub Afriku dawo gede, Sabaasira dawo gede, beetesebete ledo kaa'lammayire gashshootu gede kaa'lamma hee'noommo. Xaano gateyore gashshootu maate halamme gudisiinseemmota qaale aammora baxeemmo. Marro wirro qole Habte jaalla, Habte maate, baxillaanosi baala, hala'lado Sidaami daga Maganu shesho oo'ne yeemmo. Jawaatte. Kuni beetti ani xaxxu yee woshsheemmo Habtena su'ma diwoshshe diegennoommo. Mayiraati yiniro Ani fushshoommo su'maati. Tsaxxu yaa sammi yee macciishshaho, amaale aannoho, busheho coye afiro woshshiishe seejjannoho. Hakkoye daafiraati. Kayinnilla ani xa yeemmohu konne duuchanka la''ate qixxaawe hee're barra asse hee're dayommo yaanni hee're tini balaxxinosi. Kuni balaxirono xa ninke dadillimmono wodaninke hiiqqamirono challammora xa hagiirru ninkera. Ani kayinni Maganu anna'ya reyino wonannina maalisi hakko gatoonke yee huucci'roommo. Hakkoye Maganu wonshaa daafira duuchunkura alba hige Maganoho galata uyineemmo. Maganoho galatu iillosi. Ani hakkoye yeemmona hakkii qaxxale kae gobba noori hakko noo jaallasi, fiixisi, xixisi, woluno wole gobba zareno maano tupha ikko duuchunku sharro asse dodame hasiisare asse kawiira iillisho gede geegiissino. Hakkoreno Maganu maassi'ro'ne fojikki fa'namoonke yeemmo. Hakkiino qaxxale Kawa dayihu gedensaanni federaalete noo mannino federaaleno qole kawiichira killilete mangistera sayiseenna killilete mangiste mootoolleno konne coye ninkewa adhite ka'eentinni hasiisaare assite halaalinta hagiirsiisanno gede assite tencho kawiicho abbitino. Kuni manni ani tsaxxu lubbote no yee hedeemmo, lubbote no yee hedeemmo, didadilleemmo, dadille'ya gudoommo. Mikiniyatum Maganu anna'ya abbi, ani kawa abbittoro didadilleemmo yee coyi'roommo. Hakkuyi daafira kuni beetti anjesi jammare bushate assanna danfayi, bushare coyi'ranna danfayi, kayinni shiimare hanqahona hanqiyo woyiteeti manna shiimare coyishiishahu. Hakkoyeno ikkiro bushate ikkikkinni seejjaho. Xa sai yanna sa'ino. Konnira iillinanni doogo dino. Konne assitinoonnire killilete mangiste, mootoolle, killilete woxxaate, ejjeetto xaqlaalnanta Maganu maassi'ro'ne. Maganu ledo'ne ikko. Kuni beettu rodii'ne ki'newiinni baxxirono ayyaanunni ki'ne ledo no. Konni daafira Maganoho galata eemmo ani. Maganu galatamo. Kaa'linoe Magani galatamo. Roore anga hakkoyi daafira maassi'ro'ne Maganu galaxxeemmo keerunni. Habte mannu baxeyo likke calla ikkikki Maganu baxeyosi. Habte marichira galaxxeemma reyote reyo reyinokki daafira naaxxaye Maganu galaxxeemma. Reyote reyo direyino. Mitu reyinonku reyanona isi noohu reyinona reyano ikkiha ikkiro umi daraji habte reyora Magano galateemmari ani amatena hiiqqamummakki Magano galateemmari maati yinaa ikkiro macciishsho duuchunku seekke duuchunku noo bayicho macciishshona hakko noo bayicho Magano kaadikkinni gobbasira sharrama killete sharrama mitto mikinaate ikkite heedheennanni Maganosi agalaggalanni Maganosi huucci'ranni ille'ya mare wo'ma Kebirooni beetekiristaanera hasiisaare assanni Habte techo woshshami yannara Habte Kebirooni beetekiristaane shanya''esi ee hasiisaare qaale kulte sabbakke hasiisaa gede shanya''eosi. Konnira ani Magani'yara galata uyi'reemmo. Maassanto Maganu anga. Hakkii qaxxale galaxxeemmohu maati yinaa ikkiro togo asse kaeentinni kageeshsha dagaroommo ani dagaroommo. Konne assinohu maati yinaa ikkiro tsalootete Maganu albaanni raarate. Ooso'ne ooso iltinoonniri amuwuno Maganu ledo tasmaama'inara kawaanni sokka sayiseemmo. Ooso'ne Maganu huuccidhe. Ane beetti shollinyu didayinona reyano ikkiro reyo, ayino reyanno, nugusuno reyanno, faranjano reyite goofe la'noommona saaxine hoongeenna kaartoonete madaarroonna laoommanina ki'no la'inoyena ane beetti kayinni ayirrado gede ikke Addis Ababu nafa Addis Ababunni nafa makeenu daa dasiisoosinenna aeropilaanete daa geeshsha Maganu ayirrisiosi. Ki'neno Maganu ayirrisio'ne, roore Magano galaxxeemma. Hakkii qaxxale galaxxeemmohuno maati yiniha ikkiro, killilete mangiste Maganu maassi'ronsa yaanni Magano galateemmo. Habte maati yiniha ikkiro, Habte Sidaamu natsa fulona yaanni coyi'ranni. Macarrasha guma ite kaentinniiti reyino yeemmo, direyino xaano. Ooso Maganu uyinositi nooe, Maganu anga hegereti maassanto. Hakkiino qaxxale kaentinni mitto mitto nugusi gede assitine ka'ineentinni dugu nafa afi'rinokki nugusa afi'rinokki maerege assitine ka'ineentinni daafurte abbitinore killilete mangiste Sidaamu hizbe ejjeetto Maganu su'minni halaalintanni maassi'reemma'ne woy galaxxeemma'ne. Anera dadille dikkino hagiirreho xa. Ama mayira cakkante ise gibbaaho kayitine reedhiniro golbitinonte digiwe ani ooso'ya mittono giweemmoha dino lowo geya baxeemmo. Baxeemmana kayinni ille ditugeemmo ooso'yarana Maganu togo assiho ayirrinye uyino Maganu anga hegere heeshshora maassantu. Hakkiinni sae Magano baddala hoongummoha ikkiro dassi yaannoe. Ooso'yano ikkito jaallasino ikkito Magano baddaltinoonte. Togo yee ani Magano xa'moommo. Magano yoommo. Honse barra tsoomuna tsalotete huucci'rumma gedensaanni Maganu wossane adhara kaita togo yoommo. Wogene, Maganu assiyore seekkitine macciishshe. Maganu assiyore hambummoha ikkiro ga'ano shollinyu daa. Ani sholloomanta ayirradote. Mayyee Maganu huucci'roommo. Killile killile yaanni qottisannohu, killile Sidaamu adhita, killile isi daye xaqqa'ma agureen isera gura reeshshisino baraho bai yinanni fojo hoole yoommo macarrasha. Hakkulla foji fa'namoonke'e. Maganu fojo'ya difanino, ayirrito Maganu anga. Habte gobbasira togo ikke daye kaeentinni madaarama anera naaxxate naaxxaati. Niro taysaasi giddo rodii'ya togonni Sidaamaho sharramannohu killira rakke heedheenna reyino. Hakkuyi annu dadilline kayinni hawallella kokkete yee kaeentinni, hawallella silxaanete yee kaeentinni, hawallella durjoote yee kaeentinni killile Sidaamu killira Sidaamu xiqimera yiikki kokkesira yee kaeentinni hee'rikki nawallella Sidaamu heeshshora hee're kaeentinni ree yine ka'neentinni hedeweelcho reenona dadillu noikkinkeha ikkiro alaamasi soorrikki reyino daafira isi reyona ane diiqqitinoe diiqqitinoe maritina ikkiro alaamasi disoorri woy xaati xaarraani kawaa mitte sokka sayiseemmoti kokke'nera heedhinoonte jiro'nera heedhinoontena heedhinoe alaamira heedhe Magano waajjitina heedhe ee Alba gooffa dagguri alaama amaddine ka'ineentinni heedhe. Maganu hegere heeshshora maassaminoha ikko. Magano waajjiniha ikkiro lubbote hee'nanni, alaama amandiha ikkiro lubbote hee'nanni. Techo duuwe kae alaama soorriha ikkiro mannu doogote diayirrara shollaata reyora hattennera seekkinara ka'ineentinni affe. Kakkii qaxxale yeemmohu Magano galatumma gedensaanni ani xa su'mansa mayyee afeemmoro dafoommana tenne Sidaamu killile mangiste soqqa'ne agalaggaltannore heeshshote Magani maassi'ro'ne yeemma. Oosichi'neno mini afii maassi'ranni diwi'late afiinnina doogote baoonke'ne yeemma. Agadhinoommore alee assitinoonninke Maganu hegere heeshshora maassi'ro'ne. Harancho heeshshosi dhagge aananno garinni nabbawe. Tonaahonse layina sette maarote diro Aadde Yaaqoobi baallichuranna Baabba Worqineshi Simanotera hakkawaro galate. Xa kayinni bussa dhugote Maganu labbaa qaaqqo elinsa. Su'masino Tsaxxo ninkera Habte yite fushshite agurte lossite. Habte Sidaamu qaaqquulli lophitanno balchoominni lophe qaaqqimmasi diro gudi. Goowisi noowa godowisi shiqita hatti yanna rosu minna xaa gede olluubba baala ditoqqinona maatesi rosoho laalaatte Boorete Boore umi dirimi rosi mine rosiissinosi. Boorete umi dirimi rosisi jeefisihu gedensaanni layinki dirimi rosi minesi Hawaasa Taaboori layinki dirimi rosi mine jeefise Tonaalame kifile jeefisi jeefishshi gumisi woyyaawinoha ikkasi bikkinni hakko waro Kotobe rosiisaanote kolleeje e''e dhaggete rosiisaanchimmanni dippiloomunni maassamino. Habte noomme waro xa'mineenna qo'ne haa'neenna afano hoongummoro jawa dhagge afidhe heedhenni egensiisi'ranna maareekki'ra gede'nitino. Sidaamu daga dhagge xiinxallate, maareekkatenna egensiisate laala hatte yannara galtusukkinni digattino. Korkaatuno hatte seeda yanna Sidaamu daga ayimmanna dhagge dijitaale miidiyira kalqete egensiisanni dirra galeemmo. Gedensaannino rosisi deerra woyyeessate Akkaawuntingete roso xiinxalle umi digire Yuniti Yuniversitenni maassamino. Hakkunni gedensaanni sase diro Yirgaalamete Itophiyu Daddalu Baankera loosinoha ikkanna Awuroppu kiiro garinni 2003 Wodiidi Afrikira harino. Wodiidi Afriki heeshsho Habte Yaaqoobi tonaa settu diri ale Wodiidi Afrikira keeshshino. Hakko ASBS uurrinshanni miidiyu fincoonni viidiyo mucceessatenni dhaggeessaancho filme qineessonna qixxeesso ogimmanni luphiima sertefikeettenni maassamino. Habte rosiisaanchimmatenni baankete geeshsha gobbasira owaatino. Saeno Wodiidi Afrikira Limpooponni Johanisbergi geeshsha kompiiterete qajeelshi mine fane Itophiyaawyaane qajeelshe tekinolojete ledo xaadise hakkiinnino sae dijitaale miidiyinni qaru miidi geeshsha dagate uyno owaante mannuno Maganuno farci'rannote. Habtenna miidiya. Habte Sidaamu dagara dijitaale miidiyinni kayse SMN geeshsha hoola yinanni owaante uyno. Habtenna miidiya heesange duumballitte la'nummoro umisinni buxuqqame Sidaama Heriteeji Networki kalaqe Sidaamu woga, dhaggenna qarqara egensiisino. Qoleno Sidaamiha macca manna qaali xa'mo qoe gedensi ilama ayimmansanna dhaggensa affanno gede Yuutubete hogowino, dona worino. Hakkiichinni aante Habte SMN safantu yannara tekinikete ogimmanni, odeessaanchimmatenni, woxunninna wolqasinnino sae muxxe yannasi kakkalatenni hashsha barra yiikkinni, mine'ya yiikkinni, ooshshonna ooso'ya yiikkinni, dhiwame nafa yannate xagisi'rate umisira yanna uyikkinni dagasira danqamino. Habte miidiyu dhaggesi SMN calla ikkikkinni Sidaama Heriteeji Neetworke calla ikkikkinni muli yannara Yunayitid Miidiya Hawus yinanniha Wodiidi Afriki dagoomi Itophiyu ilama baalu sitto bandikkinni horonsi'nanni miidiya xinte dafino jannankeeti. Wole widoonni Habte ayyaanaame soqqansho chaanaale kalaqe CCTV tekinikete ogimmanni odeessaanchimmate geeshsha Maganu mineno dafino. Ledeno addi addita ayyaanaame qixxaawo finco qineesse Feesbuukete dhaaddo fincoonni wongeellu soqqansho handaarinnino shedesi gudino. Habtenna SMN Habtenni hambannikkiti ba'ino. Kayinni miidiya afidhinokki daga tunsichu giddo noo dagaati yitanno laala amadde Sidaamu Diyaaspooru Maamari SMN xintitu woyte Sidaamu ilama shoolente maddenni gamba assatenni kayse miidiyu gobbate giddo lekkatenni uurranno geeshsha saeno xissame hospitaale ei barri geeshsha Habte ogimmate irkonni amaaletenni SMN maatewiinni mitto barrano baxxe diegennino. Roorinni gobbate giddo netorke ba'anno yannara wolaphote sharro qalxitunke barra lemiina shoole saate callu dagasira fincoote owaatanni Wodiidi Afrikira hee're aanni keeshshinohu dagasi owaante albisinohu Habteeti. Habte dagasira illete, dagasi macca, dagasi afoo ikke keeshshinohu kayinni Maganu fajjo ikkeenna tennera daye fuli. Xaphoomunni SMN helliicho ikke techo wirsi'neemmo TV konne deerra iillitanno gede assihu mannooti giddo Habte albisate. Habtenna Sidaamu wolaphote sharro. Habte dijitaale miidiyira millisanno yanna Sidaamu dijitaale miidiyi rosaminokki yannaati. Habte xaa ilama miidiya horonsidhanno gede hexxo murikkinni hifatikkinni xitiichishe albisa qooda fulino. Sidaamu daga dhagge miidiyaho bushshe sharro dijitaale alamera xitiichishate widoonni hatte ikkinohu dino. Miidiyaho balaxxe danqo adhitino daga calla jawaatte horonsidhanno barra Sidaama riqiwe isinni gaazexenya, isinni teknikete ogeessa ikke ayimmanke egensiisatenni sae wolaphonke sharro diimmicho ikkinonkehu isooti. Habte dhaggenke egennantara, balchoominke banqalatara, daganke wole dagaa ledo taaltara, daganke araddasera ayirrinye afidhara, Maganunna kalaqu ellosere gashshidhara xaphoomunni poletiku qiniite afidhara Sidaamu wolaphote sharrami yanna Habte miidiyu aana rantirinonke. Wolaphote sharro roorinni ella 2010 maaro dirinni kayisse ella 2012 maaro diri geeshsha keeshshitu yannara Habte miidiyaho sutame galeelino. Dagannita malino. OMN nafa huucce Sidaamu huuro macciishshantanno gede assino. Shoolente maddenni giddo gobba gamba assino. Giddonna gobba noo Sidaami mitte hajora mitte giddonni mitteenni kakka'anno gede lowo qeecha godo'lino. Miidiya afi'noommokki yanna miidiyu qiniite afi'rino su'manke bushatenni kayisi yannara umisi fule woshinchono koysatenni seyannonke gargarino gulanti goli Habte Yaiqoobiho. Habte Sidaamu sharrora baatinokki waagi may no? Dagasira hiiqqame dagasi xibbenna sajjoo dirra manchita fulte dagasi hinna''onna moso gattu yannara isi kayinni manni gobbara tonaasettu diri ale sinsinnaawino Sidaama daye laikkinni tennera fulino. Kayinni mootimma sanfummo darga badhenkeenni mootimma safi'nummo barra suxxinummo sicciwa uurrine hiirasi konni garii la'nammora konni garii geegiissi'nammora Maganu tenne kaayyo uyinonkehura sheshifanteemmo. Habtenna akatasi. Habte looso baxanno, halaalenna halaalsa hasanno, hexxo dimudhanno, bushate anga diaanno, loose daafuroommo diyaanno. Habte kado manchi beetti miico giwanno, Habte taashshanno, Habte araarsanno, mala baxanno, Magano baxanno, Maganunnire baxanno. Habte dagasira ikkinnina minisira yanna dinoosiho. Ama annisira, roduuwisira, fiixa firaho, manna baalaho Habte shooshaqa. Habte isira nafa hanqattino gusso woleho halashshe diwanno. Habte mannaho hee'rino. Habte manna sayisino. Habte diaadde Yaaqoobi callihona wo'mu Sidaamiho, wo'munku manniho. Habte ate aneho. Maatesi gara la'niro Habte ooshshonna lame danqu daaimiho, mittu labbaanna mitte meyaata qaaqquulli annaati. Habte xissame higannoe yaanni Sidaamira muli yanna giddo daara daae higanno woyte anga adhe higanno ajuujanna laalara bixiissi'ranni keeshshino. Gedensoonni xisso ayirritenna hakimete minira marino. Marollana hawarrino. Isino yiinoti dikkitino. Maate mannisiti jaalla darawositino dikkitino. Maganu fajjinoti calla ikkitino. Habte Sadaasa lemiina honsunni 2013 maaro diro soyilliina ontu dirisinni tenne alamanni baxxannosi dagawiinni, maatesiwiinni, galtesiwiinna qaaqquullisiwiinni baxxino. Habte sairono dhaggesinna dagasira baatino waagi moogu aleenni hasaawantanno. Ajuujasino ilamate suffanno. Jeefote baxanni baxxinose galtesira, oososira, ama annisira, roduuwisira, Wodiidi Afriki baxillaanosira, fiixi firisira, sharrosi miillara, jaalla darawosira, Sidaamu Dayaspoori maamari miillaranna dagasira heeshshote Magani shesho aara halchineemmo. Arfaasa 3 2013 maaro diro Hawaasa, Sidaama, Itophiya. Yaadigi deewaro ane qae dagge Biraanu Ankarihunna Shileshi Worqinehu konne be qaaqqo anga haadhe dagge bude xa'miteenna bude isi ko beettirano sasunkura kulo mitu shoolkuno noona. Xa tenne madaarsha dikulloonniena qae'ya dayino daafira kuneeti Biraanu misikira yaati majammara Yaadigi deewaro bude Sidaamunniha Luwunniha Ficheenniha gallanniha honsanniha ko qaaqqi isi ledo dayna kuleero. Tii qaete wi'loommo geeshshi lowotena tenne xaaka coyi'ra noommo iseeti. Reyannohu annuno reyanno lamuno reetaalla. Hige reetiro mite base iillite reeta mitu mitu beetto shii'rannona cinca roortiyo. Konne beetto cincineemmo xa iso widi mannirano halaale reeshasi anfammora soyinke mannirano koye gashshitino dastaoranna kaabinetirano kaadiresirano sharrante abbitirano Maganu ikkonsa yeemmo. Maganu ikkonsa. Xa kayinni cincine ka'ne assadu dira ha'ne amateno annahono wodana qalbe Maganu woronsana geeshsho sae coyidhinoti geeshsho sae coyidhinoti dassa saare coyidhino. Xa reyino abbinayiri dino faayya garatino. Nino rodoo shii'roommo tayxe beettuwa shii'roommati. Hakkurano Maganu wolqa worose. Wolqa worose. Beettiseeta Xa'moommo ani hakkoye lossose Maganu qaaqqisiha qaaqqo lossose qaaqqullisi lossose Maganu mangitteno kaa'litaa lossitaasilla ninkeno kaa'lineemmona Maganu losso Maganu lossikki lossine dianfanni cincino wo'munku cincine ka'ne Albi duumbaho cincino lowilluno geerruno woxxaateno ejjeettono reyanna anfalleeno beetto shiidhano noollana cincino xa isiwalla marreemmo ninke isi didaanno kawa hige seekkine cincino yeemmoti aneti geeshshite. Odeessaanchunna miidiyu ogeessi Habte Yaiqoobi anfummonte gede hedeweelcho galtinosi xissonni Sadaasa lemina honsu tenne kalqenni reyotenniiti baxxinohu yaate. Reeshshisino Wodiidi Afriki Johannesburgete kayise Boole horophilu fooliishsho iilli gedensaanni techo barra Hawaasi quchumi horophilu fooliishshiranno base iillihu gedensaanni xa hee'noommo basera miilleemmete babbaxxewo amanyooti geegiissate amanyooteeti assinanni hee'noonnihu. Miteekke Hawaasi horophilu fooliishsho qarqara noota harinsho la'nummo ikkiha ikkiro mannu loosiwo bikkinni dagate kalaqino uyino owaantenni uyino irko yiisiisanno geeshshinni haammatu manni fule janna haa'nayi harinshooti lowo geeshsha haariyo garina miteekke noo harinshori mito mitore kayinsoonni. Faayyaho atino xawisittonte gede Habte Yaaqoobihu Hawaasa horophilu fooliishshira base iillihu gedensaanni haammata Sidaamu daga gashshootu bissa, wedellu, babbaxxitewo dagoomu bissa kaameelunni, motorsaykiletenna hattono lekkatenni haammata mannaati dukkisehu Habte. Tini mittu bareedi manchira dancha loosiwo manchirano assa hasiissawote. Habte lubbotenni hee're sharrama keeshshinoricho woy sa'u seeda yannara Sidaamu daga wolaphora manchita keeshshinoricho daye illesi la''ano hoogiro tini Sidaamu daga kayinni assitino irkonninna isira techo barra leellishshino dukkishshi Habte maaterano ikko wole Sidaamu dagara sharrantaworirano jawa kaayyooti. Kunino lowo geeshsha noo manna jawaachishate widoonni jawa qeechaati afi'rinohuna. Hakkuyi gedensaanni Habte reeshsha dukkinse kawiicho Hawaasa Masqali Addabaabayete abbine fooliishshiinshihu gedensaanni babbaxxitewo sokka sa'ewo heeshshosi dhagge nabbamboyi. Hakkuyi gedensaannino maatesino hala'lado sokka sayissewo awawa worate amanyootino harewo wolu wolu amanyootino harehona konni giddo guulcho ikke kainorichi maati yinummoro lawishshaho qoqqowu pirezidaantichi Aradu Kalaa Desti Ledamohu hala'lado sokkaati sayisehu. Tenne sokkasi giddono Habte Sidaamu sharro Sidaamu qoqqowunni tantanamate assi sharro yannara gashshootu qotira dagate qotira uurre jawa qeecha godo'lino gede kayinnilla Habte sharramino sharro Ille illeteno la'a hoogiro kayinni guma itino yiino. Guma itasi korkaatino maati? Qoqqowo ikka hoongoommero hatte reeshsha Debuubi Afrikunni kawi geeshsha yekkeeramme abbate didandiinannikka. Qoqqowo ikkino mangiste ikkino daafiraati. Federaalete mangiste ledono ikkito gobbaadi mangiste ledono hasaawate qeecha afi'ne habte reeshsha Hawaasi geeshsha abbinohu yaatenni qoqqowo ikkate gumi habte illete hee'rino la'a hoogiro kayinni techo reeshshasi dukkisate amanyooti aana reeshshasi noowiinni haa'ne abbate amanyooti aana assinoyi amanyooti konni qoqqowu gumaati yaatenni kayise hakkiinnino sae maateno lowore kayisseyo annisi amasino hala'ladoreeti kayissehu Habte lemuu diri aleenniiti gobba keeshshehu tewo daanno ga'a daanno yine agarranna hedeweelcho lubbamino Kayinnilla Habte lubbamasi wodana hiiqqitaata nafa ikkituro Sidaamu daga gashshootu baxillaanosi assitinorinni shesho afidhinotano hala'ladunniiti kayissehu. Hammata irratti kayisootto halaale coyi'rate loosiyo yine mittu manchira kagee uqina kagee afansha uyine togo dukkinse ayirrinyu haara lowo geeshsha hagiirre kalaqqawote dadillu mittu ragira hee'reenna Korkaatuno kasso kalaqqawo maatete wona Habte amano coyidhanni no. Assinoyirinni lowo ayirrinyi lowo hagiirri macciishshaminose gede kayissanni no. Hawaasi airpoorte kayise kaameelunni iillammo geeshsha dukkisino kaameeli kiiro laittoro, dukkisino motorra batinye laittoro, xaano dukkisino manni batinye laitto ikkiha ikkiro mageeshsha habte dagate giddo ayirrinyenna baxille afi'rino odeessaancho ikkinota la''a dandiineemmona ikkito lowo geya wodana kissawote. Habte hooga hasiissannokki yanna hoongoyi. Ikkirono kayinni habte Sidaamu dagara miidiyu gede wore hareewori tuge hareewori dagate gede xaggete qaagamayi hee'rawo. Techoo barrano habte assiwo qaaggooshshi kaiminniiti kageeshshi qixxaawo qoqqowu gashshooti darga ee qixxeesseennano somantiwo komiteno uyinonsa qeecha garuyi adhite Shawwayi marte reeshsha haadhe kawiichi geya ayirrinyu abbiteenna techoo barra ayirrinyuyi bushshisera qaesera Hawaasa konni lawiyo gari geegooti assinanni hee'noonnihuna wona kayisiisonte gede techoo barra miillemmete babbaxxino qixxaawooti assinoonnihu daraarcho worate amanyoote qoqqowu pirezidaante kayise baxillaanosinni maatesinni sharrote miillanni worate amanyooteeti assinoonnihu. Wole ragaanni gobba heedhanno ilamano dagginoti addi addi miillano daraarcho worate amanyoote harinsoonna xaphooma habte hooga lowo geya wodana hiiqqitawota ikkiturono kayinni madaarshisi amanyooti wodiidi Afriki daye Itophiya iillate geeshsha biifino ayirrado manna geegiissinanni garinni geegiissinoonniha lawaae anera. Ee faayyaho kowiicho milineemete giddoonni babbaxxewo amanyoote harinsoyihu. Konni amanyooti giddo mittu dadillu daraarcho woy awawa worate siraateeti. Konni giddo ayirradu Sidaamu dagoomu qoqqowi pirezidaantichi kalaa Dersi Ledamo awawa worate amanyoote harisino. Hakkuyi gedensaannino Sidaamu dagoomu qoqqowi qara afe gubae kalaa Selemoon Laallehuno awawa worate amanyoote harissino. Aanteteno Sidaamu daga biltsiginnu paarte borro mini sooreessi kalaa Abiraami Marshaalohuno awawa worate amanyoote harisino. Hakkuyi gedensaannino Hawaasi quchumi kantiiwi kaa'laanchu pirofeeserichi Tsaggaye Tukehuno awawa worate amanyoote harisinohu. Woleno ejjeettote miillano konne awawa worate amanyoote harissino. Hakku gedensaannino babbaxxitewo baara wido heedhawori Debuubi Afrika lendanna yaate diyaasiporu komunite miillano awawa worate amanyoote harissinona xaphi assine la'nanni woyte Habte Yaaqoobihuniti geegote amanyooti deerrasi agadhinoha mitto dagasira wulata loosinoha dagasira sharraminoha dagasira gaaraminoha dagasi wolapho manchitino mancho geegiissinanni gariti geegiinsoyihuna konne Masqal Addabaabayete yaano Milineemete hari hoowe giddoonni assinoyi amanyooti gumulamihu gedensaannino kowiicho Hawaasi quchumi giddo afamawo mishiinete madaarshu basera Habte reeshshi fooliishshi'rinona xaphi assine wolere kayinsanni hee'riro jeefote sokka kayinse gumullummoro wole widoonni kayinni ninke widoonnilla gumullayi hee'noommona haammata qixxaawubba kowiicho geegosi aana leellewo babbaxxewo wosini mayyee yaannoha loosinke mini miilla hala'lado hasaawa assitehuna tini kuni hasaawino daa''ataanonkewa aantesi agadhe iillaahaati ikkahu. Danchaho ayirradda harunsaanonke Sidaamu Miidiyi Neetworkenni Habte fooliishshira lainohunni Hawaasa Horophilu fooliishshira yanna kayinse babbaxxino mashalaqqe ki'newa iillinshanni keeshshinoommo. Tenne calla ikkikkinni Habte fooliishshiri yini yanna kayinse uurrinsha dandiitu garinni umise ogimmate looso loossayti keeshshitinohu. Kuni Habterano ajayi yiniro ikkina dibatiraasi. Kuni miidiyi safamara Habte annimmate jawimmate qeecha godo'lino jannaati yine xawisa dandiinannina ninkeno miteekke xa Habte techo barra fooliishshi'reenna ayirrinyunni massine fooliishshiinshoyisi. Aantete kayinni dagate bissawiichinni gashshootiwiichinni babbaxxewo agaramaarichi no. Korkaatuno Habte dagate gari ikkinore tuge daga isi gari dagate ikkinore tuge saino. Aantete kayinni maatesi kaa'la qaaqquullu danquullu no lamu callicho minaama angaati gatamuna anna ninke uminke qeechi konni gedensa agaramaha fula hasiissawo yitaati no. Tenne ragaa ledattori hee'riro. Ee tenne widoonni techo Habte reeshsha geegiissa jeefote haja dikkitino. Korkaatuno Habte dafanni daafuranni daga'yara yaanni qaaqquullesi agure itarinohuna aantete qaaqquullisi heeshsho maatesi heeshsho techo konne isi reeshsha geegiissinummo ayirrinyinni maatesi huxantaakki gede qarrantaakki gede shettaakki gede kowiicho noohu gashshootu bissano miillasino jaallasino hala'lado dagasino hattono baara wido nooti diyaasiporu gaamono Tenne aantetenni kaajjishshe loossanno yineeti agarrannihu. Ninkeno Sidaamu Miidiyu Neetworke gede konne kakkayishshu looso aanteteno hala'ladunniiti loonseemmona techora noonkericho kawaa qolle xaphi assinummoro. Aradda harunsaanonke Habte hedeweelcho lubbama korkaata assine techo barra Hawaasa Horophillu fooliishshira basenni kayise hee'noommo millimmitte base geeshsha hattono mararchise amanyoote Konni garinni ki'newaati iillinshummohu Habte reya Habte hedeweelcho fooliishshira baalanka wodana hiiqqitewota ikkiturono maatesira baxillaanosirano hattono minisi maatera ninke shesho halchinanni ninketa kawa gundeemmo.